udah lama juga, Ren. Dari tadi saya nungguin. Ini Bung Kuro nih. Ada apaan? Beneran nih. Mau belanja apa lo? Ini Pak Amir. Kali juga mau makan rada enak kan Bung Kuro. Amir kemana? Barang yang seger-seger, jangan yang layu begini. Nih tuh. Apaan tuh? Ini ngasih surat pesenannya. Pesen ini Pak Amir? Iya, mesen sayuran. Sayuran segala macem tuh, Bu. Eti. Nah, lu sebetulnya kan segen ngomong sama dia mah itu. Iya, Pak. Kalau kita bicara kemana-mana ke Eti lagi, ke Eti lagi. Iya, tugasnya begitu. Jadi tugas kita ini kan memberantas buta huruf, Siap, memberantas satu. dari kemiskinan. Dua. Ya, Pak. Ya, yang kira-kira menjadi permasalahan kita itu yang kita harus tanggulangi itu. Ya siapa tahu kalau memang nanti semakin depan semakin maju kelihatannya. Benar, Pak. Sampai semakin ya kelurahan kita ini kelihatannya semakin sederhana begitulah. Jadi tugas kita berarti kita udah jalankan. Benar, Pak. Nah. Bagus, Pak. Ya kalau gitu gini, Pak. Mulai sekarang ini Siap, RT. kita harus mengadakan kegiatan. Kesatu adalah menagih reongan serumpi. Benar. Ya, Betul, Pak. Yang pokok pertama. Siap, Pak. Kedua, Hansip juga harus mengadakan latihan-latihan. Kalau gitu, Yang baik. saya mau keluar dulu. Maksudnya ada persiapan buat nanti, Pak. Begini, sebelum tugas itu yang penting begini. Yang penting salah satu orang ini harus ditugaskan untuk mensensus siapa yang kira-kira masih belum bisa baca dan tulis. Belum bisa baca. Belum. Ya, bisa baca. Heeh. Kalau gitu saya siapkan dulu, Pak. Nih, barisan. Pak tukar, apa segala? Barisan, kap! Jangkiri, gerak! Ren! Sayur! Kuro! Berisik bener pantas sama udah di luar. Iya, Ren. Udah lama nih. Oh, udah lama juga, Ren. Dari tadi saya nungguin. Ini Bung Kuro nih. Ada apaan? Beneran nih. Mau belanja apa lo? Ini Pak Amir. Kali juga mau makan rada enak kan Bung Kuro. Amir kemana? Barang yang seger-seger, jangan yang layu begini. Nih tuh. Apaan tuh? Ini ngasih surat pesenannya. Pesen ini Pak Amir? Iya, mesen sayuran. Sayuran segala macem tuh, Bu. Baca aja. Jangan yang begini, ini udah layu, udah letoy semua. Ini surat apaan nih? Maksudnya apa? Masa surat undangan apa? Ini surat apaan sih nih? Pacaran kayaknya. Wah, pacaran. Surat apa ini? Ini surat mesen sayuran, segala-galanya ada di sini. Tomat di sini mungkin, semua di sini, gitu. Baca lah, Bung Kuro. Daripada pakai surat-surat ini, bawain aja yang perlu-perlu. Ini bukan yang ini, maksudnya besok. Oh. Besok bawa kemarin yang ini. Baca yang apa itu? Bung Kuro bego sih. Gimana bacanya? Ini apa yang lingkar nih? Nih, ini apa nih? Ini lingkar ula. Ini lingkar begini. Emang Bung Kuro kagak sekolah? Hah? Nggak sekolah? Siapa lu nggak sekolah? Abang kagak sekolah? Enggak, Ren. Ya, ngaku aja Bung Kuro kagak sekolah, kagak sekolah. Ya, Sok nipu. Yang gua tahu kan ini doang nih, itu pisang, pete. Berisik amat gua kagak. Ya kalau. Bilang ribut. Ngapain? Ini Bayar lo, itu kan dagangan orang, nggak boleh begitu. Wow. Barang lu dimakan dia kan modalnya berapa? Modal Makanya. sayuran. Lu nggak bagus, lu kan bujang di sini bukan kekuasaan lu. Makanya. Ini bukan masalah si utang, bukan utang, bukan. Lah. Ini Bang Kuro, saya mesen sayuran, saya suruh baca. Oh, kalau gitu Bang Kuro buta kerupuk. Buta kerupuk. Yang kerupuk-kerupuk begitu. Begini. Buta huruf. Maksudnya? Ini, Begini. nih, tolongin Bang Sip, baca Bang Sip. Jadi lu nggak bisa baca? Ya saya mau ke Bang Komo dari dulu. Ini surat. Makanya pendidikan tuh penting, Rin. Jadi kalau kita seenggaknya punya pendidikan, nggak dibodohin orang. Tuh, dengerin Bang Kuro tuh. Nah, kayak lu juga tukang sayuran, nggak mungkin orang belanja langsung sama duitnya aja. Besok kalau misalnya ada yang ngutang, ada yang apa, lu catet. Jadi nanti nggak kesalahpahaman. Nah ini. Ini surat dari Pak Amir. Pak Amir, dari tadi gua ngomong apa dari Pak Amir. Bukan, gua kira surat Pak Amir ini Udah suruh kasih tua kayak pacarnya. begini. Suruh kasih pacarnya. Bapak lu orang susah sih tadinya bapak lu ya? Ya emang jangan makin kata lah Pak Hansip. Ya karena mau begini tolongin aja itu supaya kurang denger. Lu ngomong kasih nur tompel lu macet juga lu. Emang mata disengaja, kalau kagak mah kagak. Kalau lagi begitu emang mau dikata apa? Untung adek gua dateng, coba kalau nggak gua bisa berantem nih lu berdua nih. Lah udah bacain. Gue juga kagak ngerti. Ini surat buat sebelah, Lu ada yang mana? buat Nori ya. Ah, ini berarti bagaimana sih? Lah bagaimana emang begini hijau? Ya saya juga tahu Bang Sip hijau ini kan saya diomelin suruh baca nggak bisa. Ya kan lu nggak sekolah. Lah iya Bang Sip bacain dong. Lu serahin si Kuro. Iya. Si Kuro nggak ngerti. Untung ada gua. Lah iya bacain. Kagak tahu. Lah apa itu ada tulisannya? Barangkali surat pacaran kali ini. Ini pacaran. Tonton. Ini. Kepada yang terhormat, kepada Bapak Lurah Sanan Saputra di Wah, bukan dah. Lah masa? Lurah di sayur. Lah ini Pak RT nih. Nah, ini baru parah dah. Ini Pak RT. Saya lagi pada berantem bertiga. Pak Amir mesen sayuran. Sayurannya semuanya yang di sini dicatat di sini supaya ada. Kurang nggak bisa baca. Saya emang kagak. Amirnya ada nih. Pak Amir nggak ada di rumah. Jadi bon ini suruh kasih dia. Iya, suruh kasih Kuro. Nanti dibelanjain. Tapi dia nggak punya utang sama Pak Amir. Bukan Ini utang. kok dikasih bon? Bon ini mau catatan. Itu tulisan apa Pak RT? Baca. Tolongin Pak, Pak RT tolongin. Pesanan nih, pesanan Pak Amir nih. Oh, Tolongin Pak RT. buat kelurahan. Sayur kangkung. Kangkung. Nah, Ya kalau kangkung Pak Amir kangkung aja pakai ditulis. Kangkung. Biasanya 3 ikat ya. Bukan yang sekarang, nanti. Kapan? Ini mau nggak mau dia. Terus apa lagi Pak RT? Ayam 1 ekor. Ayam. Belum beli, belum beli. Ayam. Hah? Ayam. Belum beli, Pak. Belum Iya. gendok. Ayam. Itu bacaannya ayam. Lah, iya emang juga ayam sampai kata soang. Ayam 1 ekor ya. 1. Ayam 1 ya? Apa lagi, Pak? Ayam. Tomat. Ayam. Tomat ya, habis ayam tomat. Ah, tomat ini yang merah itu tomat. Ini. Iya itu. RT Boleh bego. beli nanti. Cabe ya? Wortel. Wortel. Wortel ada. Oh, wortel. Wortel mana? Ini. Ya, wortel. Tuh dia. Apa lagi? Lah, Daun fulus. Orang kata daun pulus nandak. Ini. Bukan daun pulus. Daun singkong kali ya? Itu lalap. Daun singkong. Ada, daun singkong. Daun singkong, daun pulus. Daun Daun singkong. pulus. Tuh dia enggak tuh. Iya, daun. Tuh. Udah. Itu segala ada lagi tuh. Apa itu? Pincang. Pisang. Pisang. Ada. Pisang. Orang kata pisang pincang. Matanya gue tuh hampirin ini. Bacanya benar tuh pisang. Iya, udah. Tuh ya jadi 1 2 3 4 5 6 7 8 rupa. 8 rupa. 8 macam. 8 macam, Bro. Dengerin tuh. Dan Apa macam. tadi ya? Ayam, Ayam, bebek, daun pulus, Segala pincang. bebek lagi. ayam, daun pulus. Emang lu ngomong-ngomong kepada sekolah lu ini emang. Enggak. Saya emang kagak sekolah, kurang kali sekolah kagak, sampai ansip ya cuman galaknya doang. Ya kali umpamanya nggak sekolah SMP atau SMA, SD, SD mah kita harus sekolah. Sebetulnya sih begitu. Harus Coba nanggung. tolong didengerin apa yang saran Pak RT. Nih. Soal sekarang Jakarta juga kan udah berubah. Nah, Ya enggak, kita bisa keder. Sekarang kita datang umpamanya bulan depan kita datang lagi bisa keder. udah salah, udah lain jalurnya. Kalau kita kenal huruf, ada gang apa bisa kita cari. Bisa kita Nah. baca. Ah, ini Bapak RT ngajarin saya doang berdua. Termasuk sama gua bertiga. Itu ngomong. Udah itu si Mali juga namanya anti buta huruf juga kan. Tuh. Iya mau pakai merek aja deh Pak RT kalau gitu. Kalau mah. saya tahu ya Pak RT, gang manggah ada pun manggahnya gitu, pinggirannya. Udah ditebang sekarang pun mangganya. Udah ya? Makanya sekarang kita harus sekolah buta huruf. Sekolahnya di mana Pak RT? Hah? Sekolahnya di mana? Kan di kelurahan diadain. Ada benar. Pemberantasan buta huruf. Bukan, udah so tahu sih, bukan. Di mana tuh? Di kelurahan. Tuh. Tuh, bener. Kelurahan Kampung Bengek. Di kelurahan. Gua masih ingat kata gua pertama di kelurahan tadi gua kata. Di kelurahan. Di kelurahan. Tiap hari apa tuh? Itu Jangan pagi di Pak RT. Tanya Mali. Selasa sama Kamis. Pagi apa sore? Udah Pagi. ngerobah, udah ngerobah, Waduh, udah ngerobah. nggak bisa dagang dong. Ngerobah Kelurahan acara. aslinya. Ro, jangan dengerin dia, Ro. Ini dengerin Pak RT. Selasa sama Kamis. Jangan dipercaya. Jangan dipercaya dia mau bohong. Ngerobah acara mulu lu. Supaya bisa dagang Ada orang ini. boleh datang aja. Kapan emang Pak RT? Selasa, Sore ya? Selasa, Selasa, Sore, Selasa. sore pagi. Lah iya Selasa sama Kamis. Kemis sama Selasa. Kemis sama Selasa. Ini nih kalau kagak tahu jangan suka ngasih tahu terus orang pada keder aja. Buta huruf lu. Lu mau datang ya maka kagak masa bodo amat dah. Ya. Itu ngomong-ngomong bayar belajar suruh Pak RT. Hah? Bayar. Gimana? Sekolahnya di sono kelurahan. Pagi. Oh, pagi. Bayar pagi. Pagi ya? Pagi. Bayar. Jadi saya nggak usah bawa duit ke sono. Hari Kamis sore. Hari Kamis sore. Jadi lu bayarnya sama gua. Jangan. Enak aja tuh. Asal duit mah tepat Ya banget. dah. punya. Nih pesanan Pak Hati-hati Amir ya. tuh ya segala macam tuh ada si tadi kan udah inget nggak gue sebut?